Zordi la, nou sava atak in kou in krevèt é avèk brinzèl dedan. Apré, nora lo bann zépis konm dabitid. É an plis, mi azout in pé gro piman. Mi amont azot lo krevèt, bann gro krevèt. Fine nétoiyé tout, in. La, lé dévéné, la dévéné. Lo zafèr, lé la, lé pré. Mi anvoy sa, in. La, lé krevèt lé prop. Les crevettes sont propres. Sé bien dévéné é tout. Lé brinzèl, lé zobèrzine. Ah la la, lé zobèrzine. Voilà lé zobèrzine. Lé koupé par ti dé, konmsa i fonn bien dedan. Apré, nora, la, ti koné, tomat, lo tin, zoignon, tomat, tin, oignon, gro piman. Ladan, na zinzanm, piman, lay. É de sèl, luil, sèl é safran. Safran. Ah bon. Zot i koné sékoi lé brinzèl ? Atann, ma mont azot inn. Ma mont azot inn brinzèl sékoi. Parske dé troi moun, sa sé brinzèl. Sa sé brinzèl. Dé troi moun i apèl sa obèrzine. É dé troi kréol, i gingn pa di brinzèl, zot. Sé pa zot lang lé lour, sé pa zot lang i fors. Zot i di rienk obèrzine. Mé nou, brinzèl, obèrzine, sé sa. Lé bon, pa bon ? Ah bon. Ya vien. É la, marmit lé sho. Marmit lé sho. Le marmit lé sho, la marmit lé sho. Mi sa mèt, je vais mettre de l'huile. Alor, zafèr. In pé de luil. Fo in ti pé parske brinzèl i boir de luil. Luil lé sho, shod, le marmit lé shod, luil, tout lé sho la. Tout lé sho, sho kakao. Kan lé sho konmsa la, mi sava larg mon zoignon. Mi sava larg mon zoignon. Rousi loignon. An mod kréol, rougay, kari, tousa la, sé sa La Rényon, sa, in. Apré, lézot péi, mi koné pa, mi koné lé mienn. Je connais le mien, là. Ici, c'est le rougail avec le cari et puis le riz. Créole, tradition. Les oignons, ils commencent à changer de couleur. Mi larg mon zépis dedan. Comme d'habitude, zot i voi moin fé, hein, je lâche mes épices. Voilà. Ladan, nana ladan, nana, ma di azot la. Zinzanm, piman, lay. Donn in ti pé toujour. C'est facile à faire, hein. Très, très facile à faire. Zot mèm i gingn rofé sa shé zot à la maison. Vous-même, vous pouvez le refaire. Là, je mets un peu de safran. Un peu de safran pour donner de la couleur. Un peu de sel pour du goût. Aïe là. Je mélange. Et voilà comment il est. Là, tu vois, c'est bien mélangé. Ah, lé zoli, hein ? Konmsa, sa. Mèt in bout, in ti morso lo tin dedan. Atann, mon zay. Atann, mon zay. In ti koukou. In ti koukou, Mami Charlette, konm dabitid, in. Sanz pa. In ti bonzour, mon kamarad Toto, kuizinié Kanal Austral. In ti bonzour Christian, Christian Malo, Calix, Patrick Cavane, Francis, Richard Bachi, Richard Baki, son madam, avèk Krishna avèk son madam. É, té, momon, la fami Coindin, zot i koné, la pi bezoin prézanté, zot tout i koné. Ben voilà, ben voilà. Ah bon. La, ma fine mèt mon tin. La, mi mèt mon tomat. Je mets mes tomates. Je laisse. Je mets mes tomates dedans, tranquille. Et je le laisse fondre dans la marmite avec mes épices. Après, mi azout mon, comment ? Après, j'ajoute les, comment ? Les crevettes. Les grosses crevettes ke zot la vi, que vous avez vu. É mi kour, mi lès fé son sos. Apré, mi rovien talèr. Yes, I. Alé, in ti loukaz, in ti loukaz dan la marmit pou voir koman sé. Tomat la pankor bien fonn, in. Je le laisse encore un petit peu cuire. Après, je mets les crevettes. Après, je mets les crevettes, je mets le brinzèl, je laisse cuire. Et après, i dégust ali, oté. Bon, la, lo tan mi atann in ti pé, la. Mi sava, é, la, lé bon mèt krevèt dedan, la. Koman ? Lo bann tomat la kui, apré nou ankor la kuison brinzèl dedan. Bon, mi sa mèt krevèt dedan. Krevèt, la vi, la nétoiyé, lé prop, in. Gros krevèt. Alor, zafèr dedan. Alor, konmsa. Mèt ali bien la. Voilà. Donk, ou va komans zoli lé krevèt ladan. Ouais. Atann, manzay, konm di banna, konm di demoun lontan. Atann, manzay. Kanal Austral, lé mazistral, té. Voilà. La, li kui dousman. La, lé tomat, sa la ankor lo ji, lé krevèt von lash ankor dé ji, lo ji. É la dsi la, mi mèt brinzèl. Brinzèl, té, kèl brinzèl ? Brinzèl, gingn pa di brinzèl, koi ? Oubien obèrzine. Ah là là, je mets les brinzèl, les aubergines, ke la koupé an ti dé. La, lès ali fonn. Lès ali fonn, Esther. Dousman, dousman. Touspi. Kouv ali. Touspi, kouv ali, lès ali. Mi sa éséy fé in ti morso dési brinzèl avèk krevèt. Lé bon, mi sa éséyé. Bon, kat pa sirtou, in. Ah bon. É nou arvien talèr. Ouais ! Té dir, mé té sir, Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon, ouais ! La, alon louk in kou marmit de krevèt brinzèl. Mi mizot dosou. Mi sa mélanz in ti pé. Voilà. Mélanz in pé tout koman. Konmsa, lo gou i sort partou. Tout sa fé mélanz bien partou pou lo brinzèl é tout. Pa mové, hein. É La Rényon danzéré. La Rényon, le menu de La Réunion sont très bons. Le repas de l'île de La Réunion, il est très, très bon, très diversifié. Mé ta d'afèr, beaucoup de trucs à manger, à découvrir. É voilà, zordi mi fé krevèt brinzèl. Shevrèt, dé gro shevrèt, hein, konmsa. Ouais. Bann kou, ali, mi lès kui ankor in pé. Apré, dégistasion total. Partou sa nou lé. Ah bon, Nanou Kolibri, bonjour. Rima Louloute, bonjour. Johnny Gas, bonjour. Tout demoun i koné amoin, bonjour azot. Bizou. Ah bon. Alor, louk in kou lo marmit krevèt avèk brinzèl, oubien lé shevrèt é lé zobèrzine. Alor, louk in kou. Ah. Sirtou, mi sort fé in ti mizik pou lévènman, hein. Ti lanbians mizikal konm toultan. Sa sanz koulèr. Mé zafèr la ni zoli. Sa sanz koulèr. Avèk sa. Komans bien sèk. Ah, oui. Ah, oui. Dan in instan, bon, hein. Normalman, li lé bon, li la, hein. Moin, mi èm kan li krot in ti pé. Li lé kan li krot, la. Normalman. Ah, oui. Kanal Austral, tro mazistral. Kanal Austral, tro mazistral. La, manzé, sé la baz. Té! Wouhou! Hein, mi vant pa moin. Mé lé zoli. Mi vant pa moin, lé zoli. Ah, moin sa dégist sa trankil, an dous, san sekous. Bon, normalman, li lé bon. Mi azout gro piman. Gro piman. Gro piman, lé ashé an ti morso, an julienne, hein. Mi koné pa si di an julienne oubien ninport kosa, mi antann di ninport Julien Clerc. Gro piman. Ah la la, mi mèt dedan. Alor. Hein. Isi, nou lé puisan. Zafèr lé tro gayar. La, oua gro piman la, gro piman, sa i donn in éspès lodèr avèk in ti gou an plis. Mi di azot. Mélanz in ti pé. In pé mi tinn, hein. Alor, zafèr. Meni lé pré. Direksion Kanal Austral. Parske Kanal Austral lé mazistral. É mi èm kan lé zafèr lé konmsa. Kanal Austral, Jean-Claude Coindin, lé méyèr. Ah, ou lé pli for. Ébin, sur ce beau repas, sur ce krevèt, obèrzine oubien brinzèl, shevrèt, mi souèt azot in bon apéti. Bon appétit tout le monde, de La Réunion, d'ailleurs, partout où vous allez voir ce repas, ce menu, ben, vous allez le déguster avec les yeux. Sinon ça, vous pouvez le refaire. Ok ? Allez, bisous à toutes. Kanal Austral, lé mazistral. Bon appétit !